Halo dunsanak, selamat datang di Pudista Channel. Berbagi informasi, fakta, dan hal-hal menarik seputar Ranah Minang. Bantu support channel kami dengan cara subscribe agar channel ini dapat berkembang dan bermanfaat untuk kita semua. Hidupkan tombol lonceng agar dunsanak tidak ketinggalan informasi, fakta, dan hal-hal menarik seputar Ranah Minang. Dan jangan lupa like, komen, dan share video-video kami kepada teman-teman lainnya. Terima kasih, dunsanak. Tani, oh Tani. Baa kaba, Malintang? Si Tani siko? Lai. Iyolah. Kaji apo nan lah lapeh, Jiran? Ilmu apo nan ang pakai? Mangko adiak kami tagilo-gilo. Inyo pai manjalang mamaknyo, bukan mancari ambo. Anak bin cacak, anak bin cacau, anak si niang-niang limo, ang bari malu bujang sambilan, badan jo nyawo tantangnyo, Jiran. Kecek usah tadorong-dorong, sanak. Atau lah baabihkan bana baso-basi? Baso-basi dipakai jo urang baradaik, Buyuang. Bukan jo sumbarang manusia macam waang ko. Buruak rupo, buruak parangai. Manusia ndak batangkurak. Sambilan kami badunsanak, Kiran. Ingek tu. Iko si Kiran sabatang tongga. Ndak ado kakak ka mambela, tak ado adiak ka manolong. Apo kadang kini? Manjapuik adiak den dari kandang buayo. Iko kandang manusia, dan kami indak manarimo tamu binatang. Agiah den jalan. Indak. Jan sampai duo kali den mamintak. Kalau mamintak di bawah tangan. Kini den parintahkan bukakan jalan. Kalau ndak dapek mamintak, marampok. Ah, tampuaklah. Kalau itu kandak ang kuliah. Hep. Cukuikkan tu. Tagak sinan. Sudah tu baliakkan badan ang. Pulang. Wak den alun ka pulang, kalau paretong kito alun salasai. Pangabisan den pariakkan. Pulang. Haramlah manaranggaik den disintuah kaki ang nan pincang tu. Salasaikan urusan dulu, Clara. Buliah. Ka den salasaikan kaki ang sabalah lai tu. Buliah lumpuah kaduonyo. Iko nan nanti yo. Eh, eh. Baranti. Hebat. Hebat. Iyo sabana santiang anak kamanakan Datuak Limbatang, yo. Rancak. Co iko bantuaknyo kalau urang-urang pandeka gadang baurusan, yo. Heh? Bodoh. Eh, adok kamari. Apo kalian sangko sagalo urusan bisa salasai jo buku tangan? Baa mangko kalian sapandia ko malatakan banak di ulu pisau? Jawab! Kalian tahu, urang Minang ndak parnah mamanangkan parakaro jo sanjato, tapi jo iko. Jo utak, kama isi tangkurak kalian tu? Mambuek malu. Giran. Naiak. Waang Malintang, pulang. Tapi? Pulang kecek den. Adiak ang tu mamak nan ka maanta beko. Sani, tunggu sabanta, Sani. Ah, Uda Giran. Sani, Uda nak mangecek sabanta. Usah, Da. Sabanta sajo. Ndak rancak kito basuo di nan langang ko. Tapi di ma lai kito ka basuo? Sajangka pun ndak ado lai tanah untuak kito. Oh, babahayo, Da. Beko nampak dek Bujang Sambilan, sansaro kito. Heh, bialah. Apo nan ka tajadi? Mati pun rila kalau lai bakalang kasiah. Katokanlah capek, apo nan ka Uda katokan? Sani, barangkali iko partamuan kito nan pangabisan. Ka kama, Uda? Heh, antah. Nan jaleh, Uda ka maninggakan kampuang. Baa baitu kaputusan Uda? Bialah luko hati digungguang jauah. Maafkan Uda. Uda Malinang, Uda Malinang. Apo ko, Karambik? Anu Da, itu Da. Anu apo ko? Jamek lah, nah, jamek. Batananglah, Stek. Apo nan iyo ko? Anu Da, si Giran, jo si Sakni. Si Giran? Manga nyo? Di nan samak, jamek lah, nah. Galera. Jah, Uda Pandeka. Yo. Lah taserak malu ka bumi, Jah. Taserak baa lagunyo ko? Si Giran jo si Sani lah mambuek cabua. Hah? Sia mambawa kaba? Si Kurambik. Nampak dek inyo di ladang Mak Pangeran. Rakyat kito kini, kumpulkan kasadonyo. Sampai hati Uda maninggakan ambo. Apo baleh buat, Sani? Untuang juolah nan mamisahkan kito. Jadi, ambo jo sia Uda tinggakan? Kau Uda tinggakan jo Gunuang Tinjau. Mudah-mudahan kau dapek jodoh nan sasuai. Indak. Ambo ka manuruik jo Uda. Ndak mungkin, Sani. Kalau di bawah hati, ndak ado nan tak mungkin. Biakanlah Uda barangkek. Lupokan sagalo-galonyo. Kalau baitu, Uda pai, ambo ka ilang. Usah. Biakan Uda pai sorang. Bialah. Daripado baputiah mato, labiah baiak lanyok di rantau. Tak guno kampuang ditunggu lai. Tinggalah kau, sayang. Kasiah putuih sayang tak sudah, cinto digungguang alang tabang. Di ma tampek kami? Ni, nah, yang muah ni. Nga kamari gua. Ah, tu nyo ah. Ma. Di bawah batang mak mai. Nan nampak tu. Kurang aja. Waang pai ka Surasinan, kurang ni. Oh, waang pandeka baduo jo si Pandan, mandok di baliak rumpuik bambu tu. Iyo. Ni, maham macam ni. Ambo tunggu siko, nanti kalau ado parentah ambo, kampuang sabalik. Jan dipajalap, eh. Yo, den pantai kaduonyo. Pak Man, pai yo, oh. Hah? Nak, Mek. Ah. Tunggu den maisok dulu. Oi, pakak, pai. Yo, aduah. Hah? Saling bado lah masuak lo ka sawah den ah. Aduah, baranti sabanta. Gata kaki ambo. Kito bapisah siko, Sani. Uda! Manga ko? Manga ko, ah? Oh, alah. Baa ko nan rancak? Tanang, tanang, tananglah. Uda ambiakkan, Uda ambiakkan di bakau. Tolong! Itu juo nan mandeh paringekkan salamo ko. Tapi ditagah indak tatagah, badan ang juo nan manangguangkan. Lupokan si Sani, kecek mandeh. Alah, biasonyo tu, Mandeh. Ndak usah Mandeh camehkan bana. Ndak baa doh. Waang indak manenggang parasaan kami, Nak. Nyampang kok binaso badan ang, atau mati mudo ulah dek sakik ati urang, ka baa lah kami beko. Ah, sudahlah, eh. Soal itu ndak usah ko panjangi bana. Itu adaik laki-laki. Main api anguih, main aia basah. Tapi, iyo bana lai indak babuek salah kalian? Indak, picayolah, Mandeh. Cubo curitokan nan sabananyo. Buliah nak tadanga dek ayah ang. Ah, cubo, cubo, cubo curitokan. Macam ko curitonyo. Wakatu kami bajalan bairiang dari aia, tibo-tibo si Sani baranti. Pariannyo sandakan ka batang sapek. Kamudian, inyo manyinciangkan kain sambia manggawik paonyo. Lalu, di lua pasangkoan ambo, si Sani manggagau. Taruih malompek-i ambo. Ambo takajuik. Kami rabah baduo baguliang-guliang dalam samak. Ruponyo, sasudah ambo pareso, ado duo ikua lintah inggok di paonyo di sabalah kida. Ambo binguang. Mukasuik lai nak manolongnyo. Tapi, ambo takuik bacampua malu. Dek karano inyo marengek taruih, ambo baranikan sajo mambuangkan lintah-lintah tu jo timbakau. Nah, katiko tu lah si Malintang manyarang jo dunsanaknyo. Ambo dipasamokannyo sampai indak tahu jo diri lai. Ondeh. Kamudian, baru Mak Muncak manolong mambaok pulang tu. Badan si Sani yang tindiah. Iyo tu. Tatindiah, bukan batindiah. Karano kami jatuah baduo. Apo sangajo ang maminteh si Sani di nan langang? Anu, apo mukasuik ang? Kalau kalua bakalam-kalam, bajalan maandok-andok, mangecek babisiak-bisiak, bajua bamurah-murah, itu karenah urang maliang. Tapi ambo ndak baniaik buruak ka si Sani, Ayah. Baniaik indak, tapi larang pantangan nan lampaui. Ah, namonyo tu. Jadi, Ayah mahukum ambo salah? Alun salah, tapi sumbang. Eh, tasarah Ayah. Kalau lah sumbang pulo manolong urang, ndak ado lai arati hukum. Giran. Tanyo Ayah alun bajawab lai. Apo sangajo ang mancari si Sani? Hanyo mintak izin ka barangkek, cuman itu. Ka barangkek kama, Giran? Marantau, Mandeh. Patuik waang ka kanai hukum. Ka Mandeh sandiri nan malayia manggadangkan kato sapatah indak ang lapeh. Kini ka si Sani waang mintak izin. Maafkan ambo, Mandeh. Picayolah, kakak ambo nan sambilan, kami indak malakukan apo-apo. Tuduhan tu ndak batua samo sakali. Iyo, ambo dijamahnyo. Itu ambo akui. Tapi... Tak guno kau mailak, Sani. Lah basuluah matoari, bagalanggang mato urang banyak. Kalian tanyato mambuek malu tujuah turunan. Indak, Da. Demi dewa nan manunggu Gunuang Tinjau, ambo basumpah. Ka ateh ndak bapucuak, ka bawah tak baurek, di tangah-tangah dilariak kumbang. Apo lai sumpah satia nan labiah dari itu, Da? Sumpah satia? Lidah ndak batulang, padusi ndak bajakun. Kau katokan ka picayo sajo kami ka muluik kau tu. Bagoncang tanah Minang ulah parangai kau, Sani. Bajamua aia di nagari, maratok aruah dalam kubua. Nan kini, ambo mintak paja ko diukum buang. Bialah ilang tabu sarueh, pado diulek sabatangnyo. Sasuai! Dihanyuikkan ka lauik lapeh, ditanamkan ka tanah lakang, jan taseso urang sanagari. Parmisi ambo mangecek. Sampaikan, Rapuang. Manuruik adaik nan kawi di alam Minangkabau, tiok-tiok nan barutang mambayia, nan salah ditimbang. Mangko kok iyo salah ka ditimbang, manimbanglah samo barek, maukualah samo panjang, mahukumlah di nan adia. Usah salah awai maampehkan, salah cotok malatiangkan, kok gadang sasa kamudian. Galapuang, manuruik pandapek ang nan dikatokan adia tu, mambukuih tulang jo daun taleh baitu? Batali alun dapek diirik, batampuak alun dapek dijinjiang. Tapi lah babaun bak ambacang, basuriah bak sipasin. Tak ado tando Betinyo. Lah kusuik baju tantang dado, lah cabiak kain di pingguanyo. Apo itu ndak tando Beti? Karangan jatuah. Lah mailia darah di batinnyo. Baa? Darah lintah? Ndak bisa! Tigo pasang mato nan mancaliak. Manuruik pandapek ambo, nak tarangnyo tarang balateh, datanyo balantai papan. Baa kalau sakironyo kito datangkan si Giran kamari, mintak katarangannyo? Nan tak ka mungkin se, Diang. Kito mintak Mak Datuak mambawo. Kalau ndak dapek mangecek, antok sajolah. Tapi ambo kan barhak mangaluakan pandapek. Waang paja ketek. Karano ambo paja ketek, bialah ambo kalua. Barok, duduak. Sabagai dunsanak nan mampunyoi surang adiak padusi, kito cinto ka si Sani, tapi kito labiah cinto kahormatan. Ambo ndak sasuai hukuman dijatuahkan. Alasan ndak sasuai? Karano inyo indak basalah. Tuduhan iko fitnah samato-mato. Lai ka muncuang waang mangecek, Barato? Kok ka dari ma ka datang kecek, kabanaran tu musti didangakan. Waang mambela si Sani? Iyo. Siapo mambela nan salah, tandonyo sato basalah. Dan siapo pun urangnyo, baradoan jo si Malintang. Kalau itu nan Uda kandaki, 1000 Malintang ambo adoki, Da. Namun, nan bana musti ditagakkan. Barani waang manantang kakak sandiri untuak mambela jilatang urang? Kama utak waang tu ang latakan? Ambo bukan mambela jilatang, tapi mambela kaadilan. Ingek, Da, indak parnah kapincangan mandatangkan kabaikan. Apo kecek waang? Lah nyato tabiang nan tinggi tak tapanjek, aua di lereng disalahkan. Lah malawan agadeng kalian. Hei! Eh, mak, mak. Duduak! Duduak! Duduak kalian sadonyo! Bodoh! Sidang samacam iko mangandaki silek utak, bukan silek kaki. Apo kalian ka mambuek malu nan labiah gadang sudah malu nan tubek si Sani? Kini dangakan kato putuih. Kato kadim nan tak buliah dianjak-anjak. Ateh namo dunsanak nan tartuo, dan ateh namo pimpinan sidang ambo putuihkan, sasudah mandanga katarangan dari si Malintang, sasudah manarimo pangakuan dari si Sani, dan sasudah manyimak pandapek kalian surang-surang, si Sani tanyato mambuek sumbang salah dalam adaik. Akibatnyo, kasado kaum manangguang hino, aib bajamua di nagari. Paunyi Gunuang Tinjau pun manjadi berang. Mako hukum nan adia dijatuahkan, buang ka puluih, yaitu dilanyokkan dari nagari, dibuang ka kawah Gunuang Tinjau. Sia nan ka mambandiang? Waang, Baraso? Kalau itulah kato mati, ambo indak ka maningkah. Bukan duduak bakisa tagak bapaliang, baranjak dari pandirian, indak. Tapi dek mamuliakan pituah mandeh dahulunyo, supayo kito nan sambilan indak buliah basimpang kato. Sakian. Balo, waang manarimo? Ambo tarimo, Da. Kok malompek samo patah, manyaluduak samo bungkuak. Galapuang? Sabagai dunsanak Bujang Sambilan, ambo satuju jo nan salapan. Jadi, sasuai kito manjatuahkan hukum buang pado si Sani? Sasuai. Sia tu? Bukakan pintu. Sia di lua? Ambo. Ambo sia? Datuak Limbatang. Bukakan pintu, Balok. Maaf. Buliah ambo masuak? Silakan, Datuak. Silakan, Datuak. Tarimo kasih. Ambo tahu kalian sadang basidang. Sadonyo lah ambo dangakan dari bawah. Tapi ambo datang kamari hanyolah untuak satu kaparluan. Kaparluan apo, Mak Datuak? Ka batanyo. Labiah baiak Mamak duduak dulu. Ndak. Urang nan bukan anggota sidang, ndak barhak duduak siko. Silakan. Apo nak ka Mamak Datuak tanyokan? Kalimo, ambo mintak kalian mancabuik kaputusan rapek. Indak, Mak Datuak. Kalian tatap jo kaputusan? Iyo. Apo kalian lah yakin bana? Alah. Sidang apo nan kalian adokan ko? Sidang adat. Apo parsyaratan adatnyo lah kalian panuahi? Alah. Manyo? Iko, carano lah ka tangah. Alun cukuik, Panglimo. Iko nasi kunyik pinggan ayam. Juo alun cukuik jo itu sajo. Apo lai nan kurang, Mak Datuak? Mamak kalian alun hadir. Mak Datuak sangajo ndak kami undang. Apo sabab? Sabab caro tak langsuang mamak tasangkuik. Baa? Tasangkuik? Iyo. Tantang nan ma nan manyangkuik ambo, Panglimo? Dalam mancari kaadilan, sulik mambedakan antaro ayah jo anak. Mukasuik kalian karano Sigiran tu anak ambo? Batua. Tarnyato kalian gapuak mambuang lamak, cadiak mambuang kawan. Kalian lah maragukan kajujuran ambo sabagai pangulu dalam suku. Baiak. Baiak kalau baitu. Bagaimanopun ambo ndak bamukasuik manggugat kalian lah mahaleh karapek di rumah gadang ko. Ndak. Sabab itu hak kalian sabagai mamak rumah. Tapi sabagai niniak mamak, ateh namo adat dan demi kaadilan, ambo batakan kaputusan ko. Ndak ado kuaso mamak mambatakannyo. Baa ndak bakuaso? Ndak ado sangkuik pautnyo jo pangulu. Bukankah kalian maateh namokan adat, sadangkan ambo adolah kapalo adat? Iko urusan hargo diri, Mak Datuak. Bujang Sambilan mandapek malu. Mandapek malu? Tanah sabingkah lah bamiliak, rumpuik sahalai lah bapunyo, tapi malu nan alun babagi. Malu Bujang Sambilan adolah malu Datuak Limbatang. Juo malu suku jo kaum, dan malu sa-alam Minangkabau. Nah, kalau baitu, manga Mak Datuak mambantah Bujang Sambilan? Dalam mancari kabanaran, kalian alun lai manamukan aia nan janiah sayak nan landai. Mangaruak alun sahabih sauang, mahawai alun sahabih raso. Untuak itu Mamak ingekkan, cabuiklah kaputusan ko. Suruikkanlah kaki nan tarancah, elokanlah tangan nan tajambo. Kalian alun talanjua jauah. Sasa dahulu pandapatan, sasa kudian tak baguno. Indak. Satapak pun kami tak akan suruik. Kalau kato lah takatokan, haram baganjua baliak pulang. Baitu adaik Bujang Sambilan. Mamak kanduang Datuak Limbatang, demi bumi nan ambo pijak, demi langik nan ambo junjuang, dan demi kamuliaan adat Minang, ambo ndak basalah. Tapi jo hati suci, muko nan janiah, hukuman ko ka ambo jalankan. Bukan untuak panabuih doso, Mak Datuak. Hanyo sabagai tando cinto kapado sagalo nan ambo cinto. Rilakanlah kapargian urang nan tahukum, supayo sanang bumi ranah Minang, nak mardeso nak nagarinyo. Bujang Sambilan, kalian basutan di mato, barajo di hati, manjatuahkan hukum salaluaso, indak dikana mularaiknyo. Ingek, kalau kaki tataruang inai padahannyo, kalau muluik tadorong ameh tantangannyo. Tapi kalau hukum nan talanjua, kalian tahu maknanyo. Tangan mancancang, bahu mamikua. Pertanggungjawabkan keputusan. Ka kami pertanggungjawabkan, Mak Datuak. Tamasuak tanggung jawab ka adat nan lah tagoyang? Iyo. Ka limbago nan lah tagisia? Kapado apo sajo nan lah talenggok, tamasuak Datuak Limbatang. Tolong dangakan sapatah kato tabuang dari mamak nan lah tasisiah. Kalian lah malendo tuah adat Minangkabau, karanonyo Bujang Sambilan ka dimakan biso kawi. Kalianlah mangirai martabat pauni Gunuang Tinjau. Akibatnyo, sumpah jo kutuak lah mananti. Dangakan kato pangabisan, kato nan tidak ka barulang. Surang urang bisa kalian kicuah untuak salamonyo. Urang banyak bisa kalian dutoi untuak samantaro. Tapi saisi alam ko takkan mungkin kalian tipu untuak salamo-lamonyo. Nan bungkuak pasti dimakan saruang, tuah takkan dikalahkan kakarasan. Parmisi. Adiak-adiak ambo bujang sambilan. Di pagi nangko, adolah hari nan kito jangko, kutiko nan kito piliah, untuak maantakan adiak kanduang Puti Rasani ka puncak kawah Gunuang Tinjau. Itulah ikara nan bataguah ini, janji nan batapeti. Guno manjalankan hukum adat nan lah samo kito jatuahkan. Bujang sambilan nan ambo cintoi. Salaruik salamo nangko, kito lah manggadangkan si Sani jo kasih sayang. Kito mamanjokan ibarat mananai minyak panuah. Indak kandaknyo nan tak luruih, indak tagantiak tabelang, rangik saikua balaukan. Tapi kini, adiak kanduang jarek samato, tapaso kito buang, kito lanyokkan. Bukan kandak kito nan sambilan, tapi tuntutan hukum nan balaku. Kito relakan si Sani untuak aruah niniak muyang, untuak kamuliaan nagari ko, dan untuak panguaso di ateh Gunuang Tinjau. Pulau Sinyaru rampak pagai, ilang dilamun-lamun ombak. Ilang si bunsu dek parangai, ilang di mato urang nan banyak. Tunggu! Panglimo Bayuah. Apo mukasuik etek datang kamari? Izinkan ambo manamui si Sani. Ka manga? Ambo nak basuo sabanta. Apo paralunyo? Ado nan ka ambo sampaikan. Pasan dari si Giran? Indak. Dari Mak Datuak? Bukan, dari ambo sandiri. Sabananyo. Indak bisa. Nyo indak buliah ditamui lai. Sabanta sajo, Malintang. Indak, kato den indak. Palapeh nyo, Malintang. Pailah, tapi indak buliah lamo. Sani. Iyo, Tek. Etek sangajo manamui kau untuak manyampaikan salam parpisahan. Mak Datuak jo Uda Giran. Cuma pasan nan ka etek sampaikan. Mudah-mudahan kau basaba hati, Sani. Tolong sampaikan salam jo maaf ambo ka baliau-baliau, Tek. Jadi, nanti etek sampaikan. Sani, 10 taun nan lalu, tatkalo mandeh kau maninggakan dunia ko, baliau mampataruahkan kau ka kami. Amanah tu lah kami tarimo, dan lah kami panuahi sapanjang tanago jo usaho. Sasudah kau lah gadang dan kami pun manjadi tuo, etek jo mamak baniaik mawarihkan tangguang jawab tu dalam bantuak nan lain. Itulah sababnyo tabatiak di hati kami nak manjodohkan kau jo si Giran. Tapi lain nan dimukasuik, lain nan basuo. Apo buliah buek? Cito hati mamaliok gunuang, apo dayo tangan tak sampai. Etek, utang ambo lah banyak ka etek jo Mak Datuak. Utang budi nan takkan kunjuang talansaikan. Walaupun si Sani yatim piatu, namun inyo bukanlah anak tabuang. Kini talaki ambo gadang. Tapi sayang baribu sayang, Tek. Sapatuiknyo kini utang lah dapek ambo ansua, sampai maanta etek tuo. Tapi ka dibaakan, ka Baruah ka Tanjuang Alam, singgah di Koto Padang Tarok. Langik runtuah, bumi tanggalam, ulah dek gampo nan sadarok. Kini kito tapaso bapisah. Bapisah takkan basuo lai. Tarimo kasih ateh jaso etek jo Mak Datuak salamo ko. Lapehkanlah ambo dari utang. Usah manjadi buah ratok. Maafkan ambo, Tek. Sani, kuatkan hati kau, Nak. Kau adolah korban kejaliman manusia. Sabagaimano korban-korban nan baguguran, dan salalu siliah baganti salamo bumi ko dihampakan. Katahuilah, Nak, di dunia nan ado hanyo pangadilan, tapi indak ado kaadilan. Di siko kau sansaro, Nak, tapi di sinan, di alam lain kau ka santoso. Itulah imbalan bagi urang nan taniayo. Picayolah, Nak. Tarimo kasih. Walau jasad ka kumbali ka asalnyo, namun arwah ka barulang manamui urang nan dicinto. Ambo ka hadir dalam ujuik nan lain, ujuik nan labiah samparono. Bukankoh etek parnah mangatokan, Iyo. Sasungguahnyo nan ado ko ndak pernah ado. Tapi nan pasti ado, adolah sasuatu nan tak ado. Nah, nan tiado itulah nan ka ambo tamui, Tek. Sudah. Tek, cukuik ngantu. Sabananyo hati ketek ko ingin malapehkan kau ka ujuang jalan. Baulua jawek jo panguaso Gunuang Tinjau. Tapi bukik tu talalu tinggi untuak didaki. Nak etek lapeh kau jo pandang mato kasiah, Sani. Kasiah bundo nan ndak pernah manganduang malahiakan. Sampai waktunyo, Tek. Tinggakan si Sani. Sampaikan salam rindu ka Uda Giran. Sani. Tarimo salam ambo, Tek. Ambo ndak rela kalau etek malapeh ambo jo aia mato. Aia mato hanyo maluluahkan hati nan lah taguah. Kalau etek sayang jo ambo, luluahlah tangih di karangkuangan. Usah ambo dikana juo. Salamat tingga. Alah, pai etek dari siko. Salamat jalan, Sani. Ayo, agiah tinggi. Kito barangkek. Ah, paratikan sadonyo. Ambo bajalan di muko sakali. Di balakang ambo, si Sani mambawa caranyo. Sudah itu, si Pandeka mambawa nasi kunyik pinggang ayam. Ah, baru nan lain mairiang di balakang. Babarih ciek-ciek, manuruik tingkek umua. Ah, sudah itu, kalau lah tibo di puncak Gunuang Tinjau, indak buliah sumbarang mangecek, kecuali di mano paralu bana. Mesti jago sopan santun, taratik jo budi baso. Lai mangarati? Ah, kito barangkek. Oi, panunggu kawah Gunuang Tinjau, tolong dangakan saruan kami. Kami Bujang Sambilan datang mahantakan hadiah kaduo. Tarimolah tujuahnyo sabagai tabusan doso, doso nan dipabueknyo di muko bumi. Sampai Merdekalah kami dari kutu, usah kami diseso sumpah. Ikolah tando mohon ampunan kapado nan sati, Banglaku di Alam Kayu. Adiak kanduang Puti Rasani, rilakan tubuah jo nyawa kau, Diak. Kami tapaso malakukan iko untuak martabat Bujang Sambilan, untuak kamuliaan niniak muyang, untuak kasalamatan nagari ko, dan untuak tuahnyo Minangkabau. Maafkan kami, Sani. Basagirolah. Alah, ambo lah basadio. Tapi sabalun ambo ditajunkan, tolong dangakan sakali lai sumpah satia kato nan kawih. Demi langik nan ambo junjuang, demi bumi nan ambo pijak, dan demi nan manunggu Gunuang Tinjau, ambo indak basalah. Ambo jalankan hukuman ko bukanlah karano doso, tapi tando patuah ka dunsanak, ka Bujang Sambilan nan ambo cinto. Izinkan Uda manutuik mato kau. Dak usah Uda tutuik mato ambo. Karano ambo nak maliek sandiri, baraso nan bana tatap bana, nan salah tatap ka salah. Cubo, kalian pacikkan badannyo basamo-samo. Piciangkan mato, kamudian loncekkan ka dalam gunuang. Usah. Ambo ka tajun surang. Badan urang tahukum haram untuak Bujang Sambilan. Iko kato panghabisan. Sakironyo api di kawah ko padam sasudah ambo malompek, tando badan ko memang basalah. Tapi kalau gunuang mangamuak mahoyak bumi, tando si Sani indak badoso. Sabab nan bana ndak ka dimakan hukum, nan salah ka dikaja doso. Salamat. Hei, Bujang Sambilan! Tuan-tuan takuik jo hantu, tapi lari ka kuburan. Tuan-tuan takuik jo doso, tapi kini mangaja doso. Doso di ateh sagalo doso. Gila! Anak jahanam! Waang lah ulu doso pangka sangketo. Kok indak ulah parangai waang, tak adiak kami ka sansaro. Apo mukasuik waang datang kamari, ha? Ambo datang nak mancaliak Bujang Sambilan nan gagah barani, tarutamo Tuan Malintang. Karano dandam tak lapeh ka Sigiran, adiak kanduang di Gunuang Tagak. Diam waang, Giran. Apo barani waang mahalangi karajo kami? Ndak ado satu kakuatan pun nan bisa mahalang Bujang Sambilan, tarkacuali nan mamarentah di gunuang ko. Bakiro waang dari siko, Buyuang? Ambo ndak ka pai, sabab ka samo tajun jo si Sani. Lompekkan paja ko, Malintang. Saba, Buyuang. Ambo ka malompek bapacik tangan jo si Sani. Kami ka samo mancari kaadilan. Mari, sayang. Kok tabangkalai cinto di dunia, di dalam api kito sudahkan. Panjanglah umua urang-urang nan zalim. Salamat tingga, Bujang Sambilan. sambilan. Kalian lah babuek aniayo. Kalian manghino sumambang gunuang. Dek sabab itu, kami kutuak Bujang Sambilan manjadi sambilan ikua ikan rayo. Nan ka mahuni Danau Maninjau, iduiklah sapanjang maso, sampai gaga manjadi putiah. Baitulah tadi, dunsanak pandanga. Lah kami hidangkan curito Bujang Sambilan, produksi Balerong nan ka-17, susunan Angku Yus Datuak Parpatiah. Manuruik curito urang nan punyo curito, namo-namo kaluarga Bujang Sambilan diabadikan manjadi namo kampuang sakaliliang Danau Maninjau. Datuak Limbatang barubah manjadi Sungai Batang. Palimo Bayua untuak namo Nagari Bayua, Puti Rasani manjadi Tanjuang Sani, dan Rambun Bamaniak adonyo dakek Pasa Rabaa di Sungai Batang. Baitu pun Malintang dan Kurambik manjadi Koto Malintang jo Batang Kurambik di daerah Anam Koto. Pandan, Galapuang, Sigiran dan Barasok adolah namo-namo kampuang di pantai barat Danau Maninjau. Balok dan Gasang namo jorong di kanagarian Maninjau Pasa, sadangkan Kacamatan Tanjuang Raya barasa dari gala Pandeka Rayo. Kalau Tuan mamandang ranah Maninjau dari panorama ambun pagi di Puncak Lawang, lengongkanlah muko agak ka kida. Sinan tacaliak duo buah tanjuang baradokan, ibarat duo tangan baulua jawek tak kunjuang sampai. Itulah lambang kagagalan cinto antaro si Sani jo si Giran. Silahkan Tuan tanyo anak Maninjau.